अहानबदा मरुओइबा पाव Prime Minister Narendra Modi na video conference ki khuthangda Viksit Bharat 2047 Voice of Youth campaign haudopagi thauram Raj Bhavan da Governor Anusuya Uike na luchingduna saruk yakhre. Forest, Environment and Climate Change ki Minister T.H. Biswajit na Ukhrul amadi Tamenglong District ta Sizinanaba plastic bottle bank sing yenthokre. Luhongba birthday khudingda u chara mga thabiyo haina appeal tokre. MPCC ki team na MP Ningthosana Jawba Leisembada memorandum pisinduna Manipur gi issue sing parliamenta pukhatuna khananaba taksin kre. Amadi lamdam sida law and order leitre masak khangdaba miyoi singna mi ama natraga ama fudaba numit leitre haina restoration of peace ki convener asang kasarna haikre. Notice Winona Sandokchari Bat Nungtilgi Pawasibo meeting Tabiri Bapungnamakpu, CHAPLINA MAISNAM na 𝐾𝐿𝐸 Krumzari, Hauzik Paw Sandok na Pisari. India gi Raj Bhavan Khudingmak na saruk yabagum Manipur dasu Raj Bhavan da Governor Anusuya Uike na luchingduna Manipur University gi Vice Chancellor Institute Singhi Head Singh Faculty amadi Mahairui Singh na saruk yaduna Prime Minister Narendra Modi na haudokhiba Viksit Bharat 2047 Voice of Youth ki thauram video conference khuthang da saruk yakhre. Kumja lisingani sup nani futareta Indiana ningkha tamlakpa chahi chama mapung farakpada Leibag asibu chaukhatpa leibag ama ohennabagidamak naha singbu makoida leiriba idea sing puthoknaba platform ama piba oina Leibag asigi Prime Minister Narendra Modi na ngasi video conference ki khuthangda Viksit Bharat 2047 Voice of Youth campaign haudokhibani Thauramadu Narendra Modi na hai Mahairui Singna Mahaigi Thak Wang na tamlaga degree course ki certificate pairaga loire haina khanbagi wakhalon thadok se tamlakliba mahai adu sizinaduna kari karamba thabak thodang paikhatpa yabage haibadu tawduna leibaga sigi yaifagadaba amadi chaukhatkadaba hiramda punna hotnaba mathau tai Made in India haiba potsak singna malem pumbada sakna sonaba ama oihanse hairaduna leibag asibu manglomda pukatpagi tangai fadaba leibana naha singna lofom thokpa thodang sing lominase haike Thauramada saruk yaraduna Manipur gi Governor Anusuya Uike na phongdokhibada Indiana ningkha tamlakpa chahi chama mapung farakpa matamda leibag asibu mapung fana chaukhatpa lamdam ama oinabagi wakhalonda India gi Prime Minister na akhanaba meeting changduna paikhalakliba Viksit Bharat 2047 Voice of Youth campaign asi aduki matik maru oiba amani Masigi damak leibag asida leiriba University Singda Oja Singh amadi Mahairui Singha punna khana nainabagi mifam pangthoktuna malemgi leibag Singha changdamnaba ngamba chaukhatpa leibag ama oibada makhoigi suggestion amadi wakhalon sing lobagi thauram ase pangthokpani haike Manipur da thokliba irang asigi waroshin puraktuna mahosagi punsi hanjillaknaba Manipur lengang amadi center na yamna kanna hotnari haiba wafamsu phongdokhe मणिपुर को एक पीसफुल लाने की दिशा में केंद्र सरकार इस संबंध में लगातार डिस्कशन सारे लोगों से और जो भी यहाँ के CSO, पॉलिटिकल पार्टी, अदर तमाम लोगों से भी इस मामले में डिस्कशन करके इन सारी चीजों को समाप्त करने की दिशा में कि ये सब बंद हो। आप लोगों को बहुत जरूरी है कि इस समय उनकी मानसिक मेंटल उन चीजों को कैसे ठीक करें और फिर हम पुनः मणिपुर को जिस तरीके से हमारा मणिपुर एक सद्भावना, भाईचारा और एक विकास की ओर आगे बढ़ रहा था उसको फिर से हम एक नई दिशा में और नए उसमें आगे बढ़ाने का हम सब मिलकर प्रयास करें तो जल्दी ही फिर से हमारा मणिपुर पुनः आगे विकसित की ओर जाएगा। विकसित भारत @ 2047 सेक्शन लॉन्च हुआ है। इसमें विकसित भारत के विजन के लिए आइडिया का एक सेक्शन
अब क्योंकि आइडिया की शुरुआत ही आई से होती है। महौसागी खलदा अकायबा कया लाखलिबा असिदगी कन्नबा होटनबदा लेंगाकी पॉलिसी खक्तंग गायबगी महुत्ता इसा इसागी थौदांगनी खन्ना महौसागी खल कायथरक्लिबा असिदा उवा कया थाजिंदुना महौसागी खल ngakminnabana pumnamaki afaba oigani haina Forest Environment and Climate Change की Minister th biswajitna phongdokre Wafama si Manipur Lengaki Directorate of Environment and Climate Change na sinduna Porongpata Leba Environment and Climate Change ke Office Complex ta District Environment Plan in Compliance of National Green Tribunal Directions ke Makada Plastic Bottle Bank Yantokpagi Thauramga Mari Lainana Phongdokhibani Thauramada Minister th Biswajit, Ukhrul District Deputy Commissioner 𝐶𝐿𝐴, Directorate of Environment and Climate Change in Joint Director PH Vivekananda Sarma Amadi Director Dr. T Brajakumarna Thauramge Athoiba Mithungsing Oina Sarukyakhi Ukhrul District Amadi Tamenglong District ke Mihut Singda Plastic Bottle Bank Sing Khosinakhi Minister Biswajit na hai Forest kanana ba hotnabada lengakna thamliba athingba sing asi thugaiduna chatlamba miyoi amada lupa lakh amagi fine thiduna punsi chupagi jail da leiba yabagi ayaba sing rule asida yauri Mahosagi khalda miyoi bana challenge tawrubadagi awaba kaya fanghalibani miyoi bai khoina khwaidagi maru oina sizinariba oxygen asi mahosana aikhoida lemna piri Miyam pumnamakna gyan taminaduna forest kanana ba hotnaminasi ngasidagi hauduna miyoi pumnamakna birthday celebration oiro luhongbo oiro magi ningsing khudam oinaba u char mangadagi tadana thana ba hotnabiyu haina appeal tawkhe all ngasi puna riba tawriba puna maching se kari no hailo la ko nature do kibaruba nature do boy ko challenge to ba nature do boy ko yekna ru dagi ngasi bi ko ngasi so leimo paisa do changba matam do changba ko je awa ma ma thegna bani ang se ko machine yamna ba kan lai ko nei thuni adana ko ngasi nature do phaba do nature farba matam da ko environment phaba se du la ko ni environment and climate change tagi kasi le ba puna ma pollution free oiba plastic pollution free oiba ado single use plastic se eliminate kausi hargadi koi sagi diet eliminate si haiba message sarupi wa haksima ado ke si honorable chief minister su koi na tamo koi taba coffee ki cultivation ina iba to forest mutanda deriva to repro machine se kanam ta bunu si tabagi natte nature mu kain inda bagi forest mu kain inda bagi afaba pot akogi generation da thola ka daba nishabi ipa ta ta ka ko pot environment je Pollute tawduna ba potsi da support to birakanda apai machine amat ta chana chine machine le har kan gyan ta le le ga aphaba manipur ma minna ba apai kana binasi Hauzik Delhi da lairiba Manipur Pradesh Congress Committee MPCC ki Vice President Hareswar Goswami na luchingba team ama Manipur gi Rajya Sabha gi member Ningthau Sana Jauba Leksembaga unaduna memorandum pisin ki baga loinana Parliamenta Manipur gi issue sing puthoktuna khanaraba taksin ki MPCC ki President Kaisam Megachandra gi meeting makhada team asina hauzik Manipur da thokliba thodo wathok kaya ase Manipur gi MP ahumna Parliamenta puthoktuna khanana ba December 9 da memorandum pisin kraba matungda numit aduda haktengnana una haudaba Rajya Sabha gi member Ningthau Sana Jauba Leksemba su ngasi mahaki official resistance ta pung ama makhairom unaduna wari sanakre Ngasi unabaduda Delhi University ki Professor M. Ramananda su sarukyakhi Ningthau Sana Jauba Leksembana team aduda MPCC ki memorandum da yauriba wafam sing si mahangna su pamba ngaktani haikhi Mahakna Manipur gi wafam handak parliamenta anirak ahumlak puthokpada wa ngangna ba ayaba pidri adubu makata na puthokigani hairaki hairi MPCC ki maikaidagisu MP Singna hotnaba yaba hotnaduna Manipur da santi amasung tangdu leitaba amadi irang asina maram oiduna mayum makai leitraba miyoi singbu athubada mayum da khunda leita hanana ba hotnabiyo haibana jingba wafam thamlamki hairi
Manipur asi law and order leitaba lamdam amaga chap manare haina Forum for Restoration of Peace ki convener Asang Kasarna haikre. Ngasi Manipur Press Club ta pangthokiba paugi mifam amada wafum asi phongdukladuna Asang Kasarna hai Manipur da leiriba ching amadi tamgi miyoi singna Manipur mahausagum ingna chingna tangdu leitaba lamdam ama ohenaba punna hotnaminasi. Tha asigi ahumda tangkhul naha ahum sawombungda masak khangdaba miyoi kharana yamna tamthina furamba amadi tha asigi Nepalda rongmei nupi ani Bishnupurgi mafam amada maira paibi kharana faraba matungda fu chaibagi thabak chatharakpa simang Forum for Restoration of Peace na yaningdabaga loinana akanba mongda condemn tawi haiki. Masida natana ngarang Tamenglong chenba taxi driver amada masak khangdaba singna sel oina lupa chamanga demand tawbada pide haibagi wahauda tamthina furamba asimak yamna laibak thibani. Nongma kangdana masak khangdaba miyoi singna kanagumba furup ama natraga amagi miyoi singda khut thabagi thabak chatharakpa asina haujik thokliba irang asi hena chawthoraknaba sinbiganu. Loinana Manipur da leiriba civil society organization ge miyoi singnasu asigumba thodok asi matungda amuk hana thoktanaba punna hotnaminase hainasu Asang Kasarna phongdokhi. Akoina subjalaga haining bade nahan ukhulgi lambida tangkhula humda sakhangda basingna yamna thina phubi khiba madu aikoi Forum for Restoration of Peace na akanbada condemn tawi aduga ngara nahan tang nipanda Bisempurda rongmei nupi ni busu khut thakiba dugisu akoina laina lode akoina strongly condemn tawi aduga ngarang taxi gi driver aduduso mukhuba khu thagre haibegi pauta bu kanda ngasi akoina strongly condemn tawi akoina ngasi appeal tawning badi sumaina masigi thokliba asikumba macha accident asikumba thodok mina pamdaba mina taningdaba asikumba thodok mayam sina maram oiraga akoi Manipurda peaceful coexistence oina leiminariba punamak sida yamna akaiba mong mada lakadaba yi mongda akoina uba phange madu tobignu haibase ngasi akoina appeal tawjari maramdi ngasi Manipurda yamna phajadaba mong mada akoi maite gaichi na kuki singi marakta lan tawnadana mayam jati mayam wana leinaragiba kana sida asikumba jati amaga amuka ungkhaningaigi lambi thibagumna akhoi marakta sumaina thoktana tawna leibase khutakta lepio haibase akhoi forum na appeal tawjari masi matung tana sumaina thoktana tawna leirade akhoi Manipur se kalup amaga ama yenthinara landum tawnarga akhoi se gari haigadra Manipur se ita tada bo amada chakhraga dore loinana masida akhoi lengak to strongly condemn tawe maramdi masidi law and order leitabaga chamanare lengak leitabaga chamanare masi lengak leiramba tarade fajana asikumbase yengsalaga thoklamo yamse akhoi hainingi Loktak Hydro Power Project na Loktak Pata amadi akoibada tariba miyamda piriba awaba chaitheng kaya ase loishinbagi mahuta NHPC na Loktak Patpu chahi kunmanga amaga amuk makhatana sizindanaba yanache sangdoknaba lauthorakpabu yaningdaba phongdoktuna miyamgi oiba mifam ama Bishnupur District ki ithai wapokpida pangthokre wafam mifam aduda saknairaba script writer Ranjit Ningthauza Environmental Journalist Raja Salam, State Coordinator Indian Bird Conservation Network BCN Amadi, Principal Mangolnganbi College Ningthaukhong, 𝐺𝐾𝐳 Loinana Retired Principal Kumbi College 𝐾𝐂𝐳 Amadi, Atay Luchingba Kayana Presidium Member Oina Saruk Yakhe. Thauramada Loktak Project Lakraba matungi Loktak ki saktam amadi akoibada khundariba miyamgi awabada amadi project asi laktringaida miyamna phanglamba kanaba sing adu changdamnabada project laktringaida leirambana hena miyamda kanaba heli maramaduna ithai dam lokthoklaga Loktakpu mahosagum kumbi kalen naina thambana hena fai haina akhang ahai kayana magi aningba phongdoknakhe Mifamaduda 𝐺𝐾𝐳 na haiki Loktak project asi mapanthongda chahi kunmanga khak sangdokpa manbani tasengnadi chahi chamagi thaurang tauribani Loktak project na piriba kanabaga mangzabaga panabada aikoina mangbana heli haiki Retired Principal 𝐾𝐳 na hai Manipur asi hirammari da malemna sakhanglibani madugi manungda Loktak pat asi khwaidagi maru oibani aduna Loktak pat kanba sangai kanba ani asigi matang lakpada ithaida wa khanaba hobase maram chai
Matam helaba Loktak Part ki yanache amuk sangdokpa maram chade haiki aroibada mifam aduda Loktak project chehi kun mga sangdokpa maram chade masigi ek review tawgadabani LDA amadi Directorate of Environment and Climate Change na lawriba firep miyamda khanghangadabani Chehi lisang sitna manghalaba lanthumgi compensation pigadabani haiba warep sing lawki Ekoi Manipur si masak kami si art and culture ni then atupa ani maga Loktak amasung Changai aduna ngasi ekoi na Loktak project decommission tongna gi matanga meeting ma pangthok ko se ithai ga hana khan ko se yamna maram cha ba hai kare maram gi kari bino har ga di Loktak imana warisi Haugi chahi kunthra muk sida ima Loktak sina khala isi karino hargade ithai da leiba dam se mashi Loktak amasung Changai de shoro ne aduna Loktak kanba Changai kanba hargade sigi ithai gi dam se ne kwai degi maru lo keno orisi Loktak project na ekoi Manipur prajaikana no kari pi hai. They promised before the installation of the project they promised to provide irrigation for 24,000 hectares of land, cultivable land. Then 12,000 of under irrigation P there, thousands of hectares of cultivable land in the coverage with whom. More than Kayam Tala, only 12% of the power generation we revenue to Manipur Sagat Kayo. No more than Lupaka, Bara, that would look taxis, no power of people, the sing Darani to the Sadway, no Loktaksi, Manipur Sagana, in a species that Ham and Lak or Matui, Hawaii and Lurus Handok later. More than saying with the minimum 212 crore dollar. That means no the 6 lakh. Magi cost, Magi employee man to Peter Matunda, Manano, Talifi, Dr. Paugi maraktat na atin ma-break amatang longminasi. The pinnacles of success for your children. Get enrolled to one of the finest schools in Northeast India, UNESCO School. Excellence in Education. Diabetes ko loy nila hinglibasing tamagi manungda control to bangamle. Urea creatinine wangbasu tamagi manungda hantaba ngamle. Kung hamanungay tebasu numit mga nigi manungda fahan bangamle. Pile sabadi nungsang nabasu jama da jama fahan bangamle. Cholesterol wangba numit kunida normal oy bangamle. BP wangbasu tamagi manungda normal oy bangamle. Fatty liver oy basu tamagi manungda fagathan bangamle. Pumnamag natural oy ba hidak makalna laying jabani. Hakjang da sokadaba side effect amata laite. Makata na hidak jabagi matausu tararoy. Hena kumaparol gidamak ngasi maklengsin birau Diabetes Hospital Soibam Lekay Ayang Pali Road opposite Carquinos Jennings Hospital Porompat Imphal East near Punjab National Bank. Break ki matungda miyambo amukahana taram na okchari makataba pausing pisari. Ngarang numidang pung taruk makai taba matamda Imphal East ki Nilakuthi ki Maira Paibi amadi club ki Thomi Singna Maira Sanglenda haukiba December marida Technopal District ki Manungchanba Laithau Khunda Tamthina Hatkiba Khun Ngakpa Mitei Khunsa Athoba Tarahumdoi ki photo singda haikat leikat tamduna Maira katuna ikai khumnaba utkre Awaba Fongdokpa amadi ikai khumnaba utpagi thauram aduda saruk yakibi singna laikhidraba athoba singgi thawai miral singna mapugi leikonda ingna chikna leirunaba taibang mapugi mafamda thauniki thauram aduga mari leinana Nilakuthi gi Maira Paibi gi president gi thau puribi Usam Thoibina Manipur Lengakta Hauzik Soknariba Lan Asi Athubada Loishinduna Awa Ana Taraba Mayumakai Loina Mai Thadokpi Kraba Mama Macha Machin Manau Kaya Setna Khaina Handuna Mikap Mirau Kholtana Nillaba Lamdam Si Kayam Kuina Asigumba Fibamda Laikhigadage Haina Hangki Masigumba Uhaidraba Tahaidraba Thodok Sing Si Manipur Lengakna Amukhanna Uhanbiranu Haina Thoibina Haiki Tang marida lahidraba isa taraga humdoibu akhoi ithan digi sileraga mathai lobi gibado adu ngasi eba namisi magi haikat laikat lehun tamba namisi da Maira Paibi sing kalak ki angang sing
ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯍꯨꯟ ꯀꯠꯆꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯆꯨꯔꯤ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ 10ꯁꯤꯒꯤ 5ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯒꯗ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯆꯨꯔꯤ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯝ ꯃꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯄꯨꯔꯛꯇꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ lamding WhatsApp group thaubalna awa ana taraba kayada minungsigi tengpang pirakpagi saruk ama oina December 3 da Tengnopal district ki madungchanba Saibol khun manakta yamna naha oiriba khara yauna maitei tara humdoi bu tamthina kuki khulai paiba kangbuna hatkhiba aduda Khangabok ACG manungchanba wangbal lamboi thongdagi masagi chahi kunhumdoi rom da ngairiba Mayengbam Roshan Maitena Yaukibada Lamding WhatsApp group ki thongmisingna minute ani tumina leiduna awaba phongdokre Loinana imung asigi awaba khazikta oirabasu kokpa ngamnaba haiduna lamding laikai mangagi miyamna angamba senpham khaigatnaduna lupa lising kuntra athauba Rosangi loinabi hemolata leimada khusinnakre Athauba Rosangi piklibi machanupi lintoinganbi chanu hundoklami Mahakna Taibangpal Thadokiba Numit Asida Machanupi Chahi Ani Farakpa Numit Su Oi Haiduna Hemolatana Thamoi Sokna Paudam Lakhe Ngasigi Tengbang Khongchet Ase Group Asige Advisory Board Member 𝐂𝐸𝐈𝐊 Amadi Robindro Ngarengbam Anina Luchingki Loinana Lamding WhatsApp Group ki President Ozit Sorokhaibam Secretary Ibungo Konjengbam Treasurer L Roman Maitei Member Chandrakumar Khumantem Manichandra Khumantem Amadi Manoj Khumantem na chingba saruk yakhe President Ozit Sorokhaibam na Phongdokibada karigumba thamoi sokpa thodok amada lekhidaba singgi mafamda awaba phongdokpada candle thanduna awaba phongdokpagi mahutta candle leigadaba paisa aduna mayam khomgat naraga awaba tariba imung singda tengbangsi apikpa senfam lupa kundagi yangkhai fawbugi manungda khaigatnaduna tengbangbani loinana tengbangbada yaudana thamoida nungaitaba fawba khaktanadi awaba kokpa ngamde hainasu phongdokhe Tengbangi senfam khosin nabada athauba Roshangi loinabi hemolatana lamdingi khunza mayam amadi lamding WhatsApp group ki thongmi singbu thagatki Cultural Function and Production Grant CFPG gi meeting makhada Meitei Indigenous Thangta and Cultural Institute Mettasi na sinduna Ta Khosarol Maram Noshetpa Nungsetpa Haibasida Numit Kuntrani Chopna Chatarakiba Workshop Cum Production Loisinbagi Thoram Kongba Khetri Laikai da Leiba Metasi gi Sanglenda Pangthokre Pangthokiba Thoram aduda athoiba mithunglen oikeba Padmasri ke Sana thoiba Sarmana hai Thangta asi Maihorol dagi Leiraklaba amani Thangta asi lamdam asigi Thadoknaba yadraba Akoigi chatna lonchat takpa masana amasu oi Masi yokhatna ba hotnabada aikoi punna hotnaminaba mathautai masigi matik mayaina iramdam asi ngaktuna laklibani haibasi malem asida khangnaraba wafamni Tungi haurakliba mirolna thangta asi yokhatnaba hotnasi adubu mamangda leiramba thangta gi chatnabi adu ngasigi mirolna hena Fazanabani haiduna magi oiba mawungda semdok semjin tauragadi thangta da natana aikhoigi iramdamgi chatna lonchat mangtharaknaba machak ama oigani kanagumba amatana puwariga sagunnaраklaba chatnabi kaya semdokpiganu amadi laithokpa tawbiganu miyoi kayana khongul lerakpa asida thagatli hainasu mahakna makhatana phongdokhe Thoram aduda Metasigi Director 𝐾𝐻 Department of Arts and Culture gi Deputy Director Program 𝐺 Sarugyakhe Amadi Nat ki oiba Thoram kayasu utkibaga loinana Manipurda thokliba irang asida lekhidraba athauba athaubi singi mapamda minute ani tumina leptuna ikai khumnabasu utkhi Manipur gi lai thukri parampara de modelaba aduma mahiyamani Masigi mai si matiangna hangtai matiangna Manipur hebo de picture leba kasi masi mapa ya so to ki na ya la kenra leba singa na semok bodamba oi kulai si hawai ni hangtai si masi mapa na ni ngasi
Sahi lising ani henui kya semiramna masi Manipur haidna leijaiba amadi famse leirabui koina chapthokchaba pokchariba amadi ima leba pungta ekoi miyam leiri ima leba kewa tabun ekoi chongtoktana ima no honani haidna masi chongtoktana miyam se masi matam adugi lai sing thambiram ba thampai ba pandunani Jiribamgi Lamlen Khun Community Hall Harinagar da Nai Chetna 2.0 gi campaign against gender based violence 𝐺𝐵𝐕𝐈𝐊 theme da Jiri Ima BLF Jiribam amadi Manipur State Commission for Women ga khutsamnaduna November 15 dagi hauduna numit 13 ni chupna chatharakpa International Day and Elimination of Violence Against Women gi saruk ama oina ngarang Center Administrator One Stop Center Jiribam gi Hizam Chandrabala Chanuna nupi gi mayokta chathariba myot minei gi matangda miyamda sugaina takre Maraibak thiraba nupi kaya atoppa sagai amada luhonglaba matung Manemaku amadi mapuroibadagi victim oiraba singda hiram khudingda mateng pangani haikre Thauramada Jiribam Jila Parishad ki Adhyaksh 𝐾𝐲𝐸 Hillgard ki Pradhan L Samarendra Ward Member 𝐌𝐶𝐢𝐯 Yaifalamjing Loop ki President Oinam Pravin Pukrambam Sarat Manipur State Cooperative Bank Jiribam Branch ki Deputy Branch Manager Sarangtem Brindeswari Punjab National Bank Jiribam Branch ki Deputy Branch Manager and Parango CDPO Jiribam gi H Chandrabala amadi Center Administrator One Stop Center gi Thaumi kayasu saruk yakhi Campaign adugi manung channa Jiribam Jila Parishad ki Adhyaksh 𝐾𝐲𝐸 na gender plates na malem sida leiriba mioi khudingmak nupibu hanthana yengba thadoktuna nupa nupi chapmana bathakta miteng yenggadabani haina Tilliba miyam sing amata oina wasak lauke. Wasak lauraba matungda self-help group ke members sing village level federation gi OB, EC, CF amadi invitees kayaga loinana mass rally ama chatke. Mass rally aduda nupi kunaibu awang bathakta thamgadabani icha nupa nupi animak manaba mitengda yengani nupi da ahenba thauna pigadabani haiba kholau kayasu lauke. Aikoi tumina jengduna amadi khangduna 𝐃𝐄𝐲 Isa nupa nupi khaiduna azam mirai nairoi 𝐶𝐢𝐯 ethai community na sinduna 𝐶𝐢𝐯 Laurel Lambi haina khangnaba Palel Mantak Road ki Grace Cottage Academy 𝐶𝐢𝐯 mapadagi Palel Laimangai Chinjin Phauba Chaurakna kilometer manga sangba lambi asida taba lekhom leibak sing ngasi ayuk sengdokre 𝐶𝐢𝐯 ethai committee gi secretary Yengkhom Joy Kumar na phongdorakpada lawrok tha matamda lawyeibada sizinaba gari amasung machine na labuktagi chen khalakpa lekhom leinangna lambi asida chatliba mioi sing gari singda asuki mate khudong chadabaga loinana two wheeler sing accident thokpa amadi uful hauduna hakchang sokningai oibadagi lambi asida taba lekhom sing asi committee asigi mioi sing lomi sing mayam pullaga sengdok minabani Joy Kumar na makha taraduna lambi asigi nakanda cheliba 𝐶𝐲 amadi khulonaba khunja singge thawai oiriba ising khong asi luna na thambada miyamna tengbang biu ising khong asida amot akai thadabiganu ising khong asida lakpa asidagi lakpa isingna 𝐶𝐲 khakta natana irengban ge miyamna sizinaribani irengban water supply scheme amadi lausipata nga gi farm tawriba singi ising lawfam oiribani Chahi khudingi November 19 da pangthoktuna lakpa taruklak suba Naturopathy Day 2023 ga mari leinana Naturopathy for Holistic Health haiba wakalonda mamang tha November amadagi December 18 fauba pangthoknariba Kon Banega Swasthya Raksak KBSR campaign ki saruk ama oina Naturopathy gi kanabasing miyamda khanghanbaga loinana free naturopathy health camp ama ngasi 𝐶𝐢𝐯 sumak lekaida leiba Kalyan Ashram 𝐶𝐢𝐯 gi relief camp da pangthokre Ministry of Ayush Government of India Surya Foundation International Naturopathy Organization INO amasung Kha Manipur Yoga and
Nature Cure Association ꯀꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕ Ananda Singh Yoga and Nature Cure Research Hospital Machin Manau Ching Kakchingna Sinduna Pangthokiba Thauramduda Kha Manipur Yoga and Nature Cure Association Kakchingi Secretary Dr. Maying Lambam Rajkumar, Peace Committee Kakchingi Vice Chairman Yenkhom Nilachandra, PHC Kakching Khunaugi MO Ayus, Dr. A. Amravati, Ananda Singh Yoga and Nature Cure Research Hospital Kakchingi MO Singh, Dr. Y. Rajesh, Dr. N. Senurikana, Thauram Mapu Singh Oikibagaloinana, Naturopathy gi maramda miyamda khanghanki. Miyoi kayasu health checkup tauki hairi. Aroibada maru oiba pau amuhana. Prime Minister Narendra Modi na video conference ki khuthangda Viksit Bharat 2047 Voice of Youth campaign haudokpagi thauram Raj Bhavan da Governor Anusuya Uike na luchingdana saruk yakre. Forest, Environment and Climate Change ke Minister T.H. Biswajit na Ukhrul amadi Tamenglong District ta sizinanaba plastic bottle bank sing yanthokre luhongba birthday khudingda u chara mga thabiyu haina appeal tawkre. MPCC ki team na MP Ningthau Sana Jawba Leksembada memorandum pisindna Manipur gi issue sing parliament ta pukatuna khananaba taksin kre. Amadi Lamdam Sida Law and Order Laitre Masak Khangdaba Miyoi Singna Mi Ama Natraga Ama Fudaba Numit Laitre Haina Restoration of Peace ki Convener Asang Kasarna Haikre. Matang isda hozikyo enedi Northeast Window gi Manipuri Paulo Sinjare bideng tabiri ba pumnamakpu CHAPLINA MAISNAM na amukahana khurumsari.